E komentario ku mi kolega i mentor Dòkter Jaime Falconi a pone riba medionan di komunikashon. I mi mester por bisa ku Dòkter Jaime Falconi ta un tremendo spesialista, un tremendo rubiano. Mi ta papia malo di dje, al kontrario, m'a siña hopi kos fo'i djele. Pero mi tin ku duna mi komentario enkuanto el a pone riba Facebook. E ta bisa ku tin un diferensia entre tratonan ku un dòkter por duna un pashènt komo persona i e ta papia ku tin un diferensia entre tratonan ku e dòkternan mester duna un pashènt komo un profeshonal. Awor mi pregunta ta, ku tur rèspèt pa dòkter Jaime Falconi, bo ta sinti ku e palabra mester ta hopi grandi pa nos? Pasobra nos no ta kumpli kuné. Nunka te na e momentonan aki te kaminda ku mi sa, nos no a pone e pashènt sentral. I esei a wòrdu diskutí den e promé kongreso di Health Care na Aruba, kaminda nos a palabrá ku mientrastantu ku nos no ta pone e pashènt sentral den sistemanan di salubridat públiko, nos por wèl e lubidá. Mientras tanto cu nos pashentnan no por ta contento cu e sistema di salubridad publico, nos por wel di lubida. Esey a wordo palabrá. Pero mi pregunta ta, nos ta cumpliendo cu esey? Nos no ta cumpliendo cu esey. Ke mento cual gobierno cu sinta cu no ta pone e pashent central, nos ta haciendo un mal trabou. Ke mento esey ta mi comentario riba esey. Pakico nos no por cumpli cu e palabra ey mester? Paso mene bo ta pone, bo ta pone nadruk riba palabra mester. Pero kiko ta e problema? Pasobra segun mi tur nos profesionalnan ta bon educa. Bosonan tur como specialistanan tur aña ta bay coy congresonan afo. Nos dokternan di cas tur aña ta coy bijscholing, nascholing. Nos enfermeranan ta haci nan trabou mene mester ta. Tur e hendenan di hospital ta busca un manera di haci nan best, lo maximo posibel. Nos ta haya un edificio nobo, pero pakico tin constantemente keho cu e manera cu nos ta trata nos pashentnan no ta bon? Esaki ta E Arubiano, bo website.